Si, si, manera bo a bisa, hm, ta manera un joke, inderdaad. E ta un joke, mi ta colega tambe lo amplia riba esaki. Awe nos a pasa un presupuesto, mi ta kere, mi sa si pueblo bo wak, e camera ta mustra. Esaki ta e dikte di presupuesto, ya, un par di pagina, cinco, seis pagina, a tuma nan 11 luna pa nan prepara esaki, anto nan ta verwacht cu awe AVP ta bin aki den, anto bin bisa voor. Nos no ta cheerleader di gobierno. Gobierno tin 11 cheerleader, y mi ta kere esey ta mas cu basta. Tin di nan cu a bini aki den, nan no a lesa mocion, nan no a lesa ley, hisa na hisa benta, bay bay voor. Anto bo tin un minister arogante cu ta bini aki den, bin grita, bin gaba su mes. Nos a splica el cu tende e fondo aki bo ta gaba awe, ta danki na maneho di partido AVP cu a percura pa tin un fondo, cu nos no ta contra fondo, nos ta contra si pa bosnan, nos ta contra cu bos no ta cumpli cu ley. Anto, di dos lugar, e maneho cu loke nos a cosecha awe den turismo, ta danki na e maneho cu AVP hiba, danki na e inversionnan cu nos a haci den e pais akinan, den infrastructura y den desaroyo di e pais, y tambe den e agencia feitelijk cu bo bisa nos a pone einan, cu ta e Tourist Board di e pais Aruba, anto cu ta percura pa tin un maneho continuo y garantia di e desaroyo cu nos conoce awe. Pueblo por conta cu partido AVP lo para semper pa cosnan drechi, pero pa e mal maneho di gobierno aki, mal trabou cu nan ta haci, anto e bagamunderia cu bo por kere cu despues 11 luna bo ta bin aki dentro hunto hende cu smile cu bo y bay di acuerdo, pueblo no ta aceptabel. No bin gaña nos cu a tuma bo 11 luna pa bo traha un presupuesto. Mira e dicte di dje bo ta mira aki inaceptabel. Esei nos a vota contra tambe y dia nan bin cu por supuesto di e fondo aki cu ta nos fondo drechi na tempo y dia nos lo vota voor pasobra nos ta sostene turismo na e pais aki. Dat asina nos a cabi vota ariba locual cu ta ley di TPF 2022, ma inicia mi tanda awe mainta bisando cu mi ta principial tegen e hecho cu a para bira un custumber cu gobierno ta bin achteraf despues cu e cabi gasta e placa caba e ora ta bin pidi un ok di parlamento pa duna un sosten. No ta aceptabel, pero si mi a haci na e mes momento mi a cuestiona e kico eigenlijk ta e vision y idea y pensamento di e minister pa locual cu ta e desaroyo di turismo. Anto en todo caso e no por a duna mi mucho mas cu referi mi na data di ata, ahata, raportnan di CBA. Y mi a bolbe ripiti den mi segunda tanda, no minister mi ke sa kico abo ke haci. Unda abo ta, unda bo kier wak pa turismo di Aruba aki 5 pa 10 aña. Y ya manera cu nos conoce a bay un bay bin un 30 minuut cu el a dura pa contesta ami so, pa tira cos na cara, pa tilda mi cu mi mester educa mi mes. Politica baho cu nos tin custumber na dje, pero hecho ta si cu mi a sostene dos mocion cu a wordo presenta, un mocion cu ta urgi gobierno pa den e presupuesto di 2023 pa nan inclui adaptacionnan na e proyecto di Hooiberg y tambe pa locual cu ta sondia posibilidadnan pa pone parti dje fondo aki pa locual cu ta educacion. Nada en contra si nan ke son di esakinan, y mi a bisa minister tambe mi no ta en contra di su proyectonan di trapi, pero si no por ta asina cu turismo ta basa riba drecha seis of 10 trapi. Kico ta bo vision? Kico eigenlijk bo kier wak como maneho pa turismo? Y nos na final nos a vota contra e ley pasobra no por ta asina cu bo ta bin na final di aña anto e ora bo ta bin pidi un aprobacion. Nos no tin nada contra e proyectonan, nos no tin nada contra e hecho cu e fondo ey mester worde usa, pero abo como minister, abo como gobierno mester ta mas responsabel pa e forma cu bo ta gasta placa si.